Ku yo lo khai cha vithi kan sang bansi trade bansi ching yon tho KBB phua ko samat trade tau thia siam ton tho Meta chi yo. Che to ka thi wo ko sang tau lo, che ko samat trade yon tho Meta chi tau pokati ya le so leng so tu na yo. Sâng samlap dai kip nong ti nu ku yi ho i kho thi wo vithi thi chi nyung nyang ki le yo. Yo ha te ko khơi pen i tu trader lo dua lo, le yo te ko khơi ma pasopkan nai kan sang bansi lo dua lo na che nu ku ya chi nyua na yo. Te si yo ha te ko ku yo mui mai thia na che ko lo share ku dai kip nong na yo, ku ma le lo athibai ko la ia chap lo. Yo te sing ka share ko tu nong lo son da to nong ku to ku tu bo WhatsApp to na yo. Che won de chap lo da na che ko yo chu mo wa lo app Meta chi yo, ko chu to mu download app Meta chi lo won de cho na. Che pe ma le yo mu dau to KBB yo. KBB ta si no na che nu ku to mo kan pap pung yo, che pe chi samat tơm yon tho ho app to na, pe samat tơm yon tho ho website to si yo. Che ku yo cho pe lo mu ga to website yo, mu tơm to website gau si na. Ho pe ga lo website lo che yo bo pe li profile yo, pe pai thi wa sam khit na yo. An ni yo mo wa sam khit na to so no yo. Che ni yo mo tia ngân phak thia thon yo. Ni yo pe liap to na ni yo mo sưk khai yo, mo bansi yo. Pe mu ga to bansi yo. Ho na che ni yo mo mai buang no na. Pe pai thi wa sang bansi ching na yo. Chu thi wa sang bansi ching na che pe lo mu an liap na yo. Ni yo mo yo paphet bansi yo wa bansi sen yo. Che ko samat to bansi sen lo to bansi dollar lo yin to na. Lo mu tik thi wa ni yo ngân khai yo. Ta si nyan jong tia Meta yo chu yo Meta chi na yo. Che ko no che ko lo tang ko tu lahat phan yo. Sâng ku a cha wai na nung na yo, yo te ti sing ka share na lo son da nung ku na. Ta ko tu lahat phan tau ko ta yo. Ni no che nu ku tia ki lo si na. Thau nu jong ni no lo na che yo ko sa phang nia lo ko ku kot phang nia pai yo. Che ko no ku yo lo cho pe lo mu to to wa Meta chi yo. Che ko phiang the wa pai na ko ha tia bansi mai yo. Pai tik thi na khon da na. To ka thi wa ko tik thi na khon da na che ni wa chu na lo no lo yo. Pe ta sai. Ok, chu na lo lo, chu wa lu broker wa pe yo pai na yo. Pai da lu broker su tha na, yo te ko chi mo che mu khon te KBB che mu khon lu be ko jong ya de no che yin lai lo na yo. Che ko ma li khik khop pai na. To ka thi wa ko khik khop pai na che ni yo chu wa ko nan no lo na yo, la pe to sai nan wa ni chu lo na. Nan no che ni yo mo wa sư kan long sư khau sai ya, thia ni yo mo lahat phan na yo. Ko mu tau ko tu wa ID bu wa ta o ni sang to bansi ta lo na yo. Thia to kan de che lo tau tu lahat phan wa pe tau sau mu na. Sâng tu lahat phan no ma ko yo chu wa kep chia ko yo jong yo. Ta si ko ku yo chu tau chư the na. To ka thi wa ko khop pai ya che ku la le su na yo. Che thau no che pe lo mun thia wa tu lakha thi wa pe yo trade le yo ta la thi wa pe yo trade na yo. Pe pai thi wa khon ha na. Pe pai thi khon ha na yo. To ka pe khon ha che pe yo mun tau tia XAU na yo, ni yo mo ko no lu no che ta la thong kham na yo. Kot pai thi ta la thong kham. Che pe kot ko mo mai tik le che ni yo lo nyong de kho wa lakha yo. Pe sai ni yo nyong kho kang kau na. Che kot thi wa ka kang kau no che kot pai bang graph yo. Thau lo ni jong ni no lo le che pe ku samat trade la to na yo. Pe phiang te wa tơm yam ga mu ta ho che pe ku trade tau lo. Yo te leng tu ho sing ka share no lo son da nung ku to na yo, ku ma ni lo te pe sa do na. Sing ji do.